Nijang kar benglong helang pilong ladak PGR tharli nangji pupen kacesong akhir eng tangrak ilitum kacek ponlong dolo labang so akacesong along inu tabang pu karbi dak apram dam nangjuilo lapen heli amu keropen areng ahu keso penang an aphaido lapen jethan dam protang te labang so akacesong la kekiram tangar ka chiklo ni phai troxi ani pen choche jon ja kacesong mata hangar strike ladak litsong rong par pen chenglok dak bang sir kep abang fortum labang so kacesong bang bom pen dak patumi arni ana bangke ladak munit apran kedam an ta dokok lo tasi labang so patumi arni kang sama pora hut ladak jasamet bangke dak kace song araratum aning kipung pen ladak hemrit lapen kulat hai hui sita me ke kai ka phalang no penang an dolo la sojok ladak penang an kana hok sita me dolo lapen jasamer bang kerai koma sai khe tumpen ka cheteng kheng dokok ajoine pen alang litum sita me blank fire uplo la pen ke alang litum tear gas sita me pangbok ponno la pen la so pipu sita me penang an aja kiding la ka che song arat aning ki pungarat tumpen alang litum ka cheteng kheng nang kok ajok alang litum hile ki up penang an amu hile up lo sita me nora phi kopai kelang no pen ajok inu da bang phan akeng along la hile amu ru ponno la pen inu da bang pu lunas pangcopo ata thomkepra phodo alang li phan aning along si hele amu kero ajok alang li bangso pirthe pen chewai nang koklo pasi patumi la bangso situation det pen aphi ladak nijang kar benglong phelang pia long pinia bangke ladak ka che song atuma phan ke thek ponlong ave mate rai koma sai khia tum ke ong dung ladak kelang chadi ke doko ka join si pinia bangke ladak phelang pi dak 0 point puski pula bangso phelang pi along setame pinia bangke ka che song atuma phan ke thek ponlong ave mate pinia bangkeng samria sonse ke thek ponlong dolo la pen isi angkrak pen berta kilong teng plotang te la bangso akachesong dak patumi hepjong asam minister lo ronuch pegu dak bang pen hangga strike long la kachesong atom pen ka chingki ka chethan mate isi a proposal ke bang ateng plotang te la dak non ke bang jar ko chiklo ni phai engko ra thok arni la bangso pijar eviction aputhak kachesong aputhak kachingwai podponpo la sila bangso akachingwai ni engko ra thok arni an kang hong si hela sarni ana bangkeng samjin sidopo kado weta ke songarata methang hem sidopo hala bang sarni si kopiang thek lang jim ala pen sarkar pen kopi asayang dengsi ke deng jima pusi ke chong hong thong ason si nonamat ke dolang pusi birta long pon lo la si dang nali tum thek pon lo video journalist nang tuma phan me long kro nang paklang pon po ladak pinia bang ladak soluk soda ke song ladak phelang pi ladak krong thom along mata dak 0 point pusipula dak sitame non bangke ing samri asonsi doiklo la bangso non pinia bangke thangta soluk soda ka tomon ave dak rai koma sai khia tum prek jam rai koma sai khi department atum sitame nangke to top tik khangjang la si la pen kya ko langnam tu 163 BNS sitame la dak kapang dak pondokok la si bang phopen akap ake ong chingrum longle chingrum lo tangte la ke aron karkan penak pola pen poster kita lapen tar pangthek lo lapen mei thei ke dojia phan plotang te dak administration pen order and pamni nangji lalo soluk sodak atomon ke jap mate ladak soluk sodak pen kache song dak helang pi koplia roi lapu parai sitame pini arni abang ke ladak ing samjin mate mon sam ke thek konlong dolo kayateng kayamang si raratum sitame la bangso dolong hapu parai pen puparai ke dam ke bang sitame ke thek konlong dolo ladak rai koma sai khia tum ke ong dung ladak nang ke thok pen ladak ka che song atuma phan ladak soluk sodak atumon ka pajab je dia phan soluk sodak alam ka pabe dia phan rai koma sai khia tum thang sai ka che klem pen pini arnia bang ke ladak mon sam ke thek ponlong dolo mate dak ing sam jin ason si pini bai ke thek ponlong dolo athema nali tum thek ponik long lo la bangso adolong long si patumi ar ko chiklo ni phai engko ra ke thom arnia bang ke dak rai koma sai khia tum pen lapo kachesong arara tum lapupu dak lapupen longkoi ita pen ne pen nang ke war lapen ke rai koma sai khe tum sitame dak tear gas kapang bob lapen helia muke ap sitame la bangso dolong long pen se lapu parai pinela sitame pinia bangke dak kachesong ing samjin lo mon sam dolo mate pis ason si dak non bang ke thek ponong dolo lapen ke kayateng kayamang si rara tum sitame chedam chebang lo lapen video journalist merlong kro nang ni tuma phan lapuna ta na paklang panik po ladak kedam tanga pora hu ladak ke song rara tum ladak kebe ke che tum akulat me kai pilap adimik lo ladak hin lo ladak si me kai pilap adim lo sitame pini dak diphai engkoi ra pri arni ana bangke ladak ing samjin mate kayateng kayamang sonsi ladak mundir tum che dam che bang lo lapen
ทั้งตารำพันรำเบงอาเบลละเป็นแกละเป็นจงสีเคโรนี้จารีลีละปุนาทุเป็นจงสีหัวใจลงกาเกดัมจีลงกาเกดัมจีตุมปุสิตาเมดิปุเกดัมจีสิตาเมเชลิงนี่ละดักอิงซามจินละทั้งละดักsolup soda ka tumon ke jaba bilu kusin ni tum dak na kong ri pen ke tek ponong dolo la si nang ni tum phanan so se la bang so ke che song ku piang deng an si lejima mo non ke bang jar ko chik ni phai engkoi da thok ani sitame la dak assam government la pen ka biang autonomous council la pen ladak ka che song atum pen dak leaders tum pen ka ching ki doji le hala bang sar ni asam sarkar tum kopi initiative si anjima mate kopia sayang deng si deng jima hala sitame nang li tum phan nang paklang ponje phan bori pon pote bon sitame pini ladak pini monsam doma be ma ladak ka che song aklam along pu nang ka humri ke bang mate berta nang ken ke bang hot ana bang ke dak ing sam jin mate monsam si ni li tum ke thek ponong doiglo tang tela bang so berta bang ke lansi engton ponai kokpo ka da we phanta korwang thu